Salut deoc'h-holl ha donemat en taol-lagad. Keit Vimp Beo zo bet unan eus arouezioù diaesterioù an embann e Breizh er michoù diwezhañ. Gwelloc'hik ez a gant ar gevredigezh, met dilojañ a raio dizale ha neuze e ranker gwerzhañ ul lodenn vat eus ar stok levrioù, ar gwerzh 'vo aozet warc'hoazh ha disul, hélas. Setu amañ e vo gwerzhet darn vrasañ al levrioù, levrioù evit ar re vihan, evit ar re vras, neuze albomoù evel-just, ha penaos romanchoù evit evit ar grennarded da skouer. Un euro al levr pe dek euro ar bannoù treset collector. Gant Keit Vimp Beo e vo aozet ur gwerzh a-vras e-pad an dibenn-sizhun. Kalz a levrioù a zo abaoe 30 vloaz e vez graet levrioù ganeomp. Ben nebeut e, e tilojimp da Garez. E neuze penaos ezhomm hon oa goullonderiñ un tamm ar c'hartoñsoù, ar stokoù evit bezañ tammig skañvoc'h. Setu. Estreget levrioù a zo da werzhañ. En estaj kentañ e oa bet dispaket c'hoarioù hag ivez kelaouennoù. Toutouig an hini a zo bet ba, paouezet siwazh peogwir ne oa ket trawalc'h a dud komandantet. Setu kavet e vo da 3 euro. Ar rouzig al louarnig evel-just neuze ar mizieg ar miziegoù louarnig evit ar seizh 12 vloaz ha ar rouzig evit an tri c'hwec'h vloaz. An darvoud a zo sañset ivez sikour ar gevredigezh. Tapet oa bet Keit Vimp Beo gant kudennoù arc'hant ar bloaz-mañ. Dibaoe ar genn arc'hantaouiñ an dastumadeg arc'hant ez a gwelloc'h memestra trugarez vras d'an holl dud o deus sikouret ac'hanomp. Met memestra e dav deomp diwall, diwall mat deus ar c'hoñchoù. Setu perak hon eus paouezet gant Toutouig. Ha bremañ n'eus c'hoant da genderc'hel un doare fur. Digoret vo ar gwerzh etre div eur ha c'hwec'h eur goude merenn, disadorn ha disul. Un digarez mat evit prenañ profoù Nedeleg. E bro Landreger emañ skipailh Bali Breizh er mare-mañ. Kinnig a reomp deoc'h unan eus emgavioù abadenn disul a zeu. Mont a reomp da Bouldouran da welet Michel Merdy, e gezeg ha da glevet e daol-mouezh deus an terouer. Pevar loan en deus Michel Merdy hag e labour ganto c'hoazh, evit e blijadur. Ar c'hezeg, pa ne vezont ket labouret ingal, ne vezont ket aes. Ne sentont ket. Met Michel a c'hoar kaozeal dezho. Brezhoneg gros ha gros, ha galleg gros ouzh Hey! Allez, hop! Troc'h ar foenn, diaoulat, charreañ keuneud, a bep seurt e ra gant e gezeg, gant sikour amezeien. Diskouez 'ra d'un yaouank, Ewen, penaos labourat gant kezeg ivez. E oa labourat, hein. N'eo ket me 'm eus disket labourat anezhañ, ne oe oro. Bremañ traoù simpl, ma n'eo ket kompliket traoù dra simpl e vez ket gouiet, d'ober. Bremañ e vez traoù ya, ker ha kompliket. Ma vez ket ker ha kompliket n'eo ket mat. Stag an hini oa simpl tout, met bon, pe vez gouiet ober, hein, oa tout traoù, hein, zo simpl tout. Pe vez gouiet ober. Daoulagad! Allez, hey! Da heul e dud e oa bet Michel war ar menaj amañ, Kerduot 'ba he Pouldouran. Atav eo bet eürus an anevaled amañ, evel o mestr. Allez, allez, allez! J'ai interrompre, car soigneur an emañ, Pezh deus Murray, dra e wenn hizig, goude mod debr ma ligne. Herrio eo prest Michel da reiñ e ostilhoù evit mann d'an hini labouro ganto, emezañ. Met da c'hortoz en deus plijadur tav gant e gezeg.